An pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras niya to sa ngonyan 5 minutos makalihis an alas 12 nin pagka-udto. Diyos maray na udto po sa Indogabus. Aldaw kita ngunyanin Biyernes, pizza 24 kan bulanin Disyembre, taon 2021. At yan, masabat na kita kan selebrasyon, kan kapaskuhan. Makakaibahan ta sa lado technical, digdi sa satuyang studio, nakapulang gayo pati. An sa kuyang kapartner sa studio si Felix Lagrimas, si Jimmy Guanzon, an sa tuyang information officer. Si Jimson Oko Seringman, si Aldrin Orlanda, duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong makakaibahan na mahatud kan mga bareta sa pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Headlines kita kan mga bareta sa lado lokal, syudad kan Iriga, saro sa nakaiba sa 2021 Good Financial Housekeeping Passers. Iba pang headlines kita kan sa tuyang mga bareta, Committee on Transportation kan sangguniang panglungsod, liwat na nag-apilar sa mga chauffeur and connection kan libreng lunad pasiringon sa transport terminal. Dumanman sa Banwaan kan Bula, Camarines Sur, lokal na gobyerno kan Bula sa pamamayo ni Mayor Amelita Migay Ibasco, nagpapasalamat kay Vice Presidente Lini Robredo sa padagos na paggirumdum sa mga Bulawenyos. Tao Gama Pi Sigma Tres Quillion, Grand Fraternity and Sorority, asinman Daet PNP, kaiba sa pinaggibong feeding asinman gift giving program duman sa Banwaan kan Daet. Barangay Itangon sa Banwaan kan Bula, Camarines Sur, nagkaigwanin na Christmas party asinman gift giving. Apat na wanted na persona kulungan an bagsak ngunya na mapasko. Nationwide simultaneous outtaking ceremony sa mga bagong ma-promote na junior officers asinman non-commissioned officers kan Bureau of Fire Protection, nagkakapera nga mga personahis kan Bureau of Fire Protection digdi sa Iriga nakabali. Mga obrero kan DPWH Second Engineering District sa pamamayo ni District Engineer Rovin de los Santos Jr. pigtawanan an tulos nin aksyon an problemang ipinaabot sa sainda.
Albay Vice Governor Edsel Grix Lagman, pigpanginutan an Albay Social Welfare and Development Workers Day. Tulong bulan na pag-ataman asinman o pagbahog kan mga milk fees o bangus ang mga miyembros kan sitio anunang duman sa syudad kan Legazpi, Barangay Humapon, Fisher Folks Association nakakuana kan sa indang pigpagalan na magayon ang naging resulta. Headlines man kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Robredo Camp kampanting mataas pa sa presidential survey sa mapuon na mga debate. Ping maangat pag nag-DQ si BBM. Hoarder sa Odette victim pigpatanidan kan PNP. Antiviral drug na Molnupiravir pig-apruban na kan FDA. Tubig Cascade pigtao kan na Maynila duman sa Odette survivors. Kuryente sa mga lugar na pinaglamasan ni Odette hagad maibalik tulos. Mariresibing mga ayuda dai ibakal nin alak sigon ki Duterte. Bakuna sa 5 hasta 11 anyos pwede na. Yan po ang nagkakapirasa na sa mga headlines kan sa tuyang mga bareta sa pagkaudto. Ngunyan sa detalyes na tulos kita kan sa tuyang mga bareta sa lado lokal. Ang syudad kan Iriga sa pamamayo ni Mayor Madeline Yorovi Alfilor, saro na naman sa mga syudad sa enterong Pilipinas na tultol ang paggastos kan kwarta kan lokal na gobyerno. Kan nakaaging Nobyembre 5, taon 2021, sinabi kan DILG, Bureau of Local Government Supervision, na kaibaan Iriga sa mga LGU sa Bicol na pinagabisto sa 2021 Good Financial Housekeeping iniba man ini sa mga performance kan LGU kan 2020 na kasagsagan kan implementasyon kan quarantine guidelines. Daiman nakaiba sa onra ang Camarines Sur asinman 35 munisipyo. Ngunya na taon alagad ang component city na Iriga na nakaiba sa final list nagsisirbing saro na paglaom sa bagong Camarines Sur. Kon kaya maibabalik ang tultul na paggugobernar digdi sa Rinconada area asinman sa probinsya kan Camarines Sur. Kaibahan man sa listahan ang syudad kan Naga na independent component city kan Camarines Sur. Enot naman na nakaiba ang Iriga sa listahan kan mga LGU sa nasyon na igwang Good Financial Housekeeping kan 2018 hasta 2019.
Mantang nagrurukyaw ngunyan ang mga taga-syudad kan Iriga. Urog na si Mayor Madeline Yorovi Alfilor asin man ang mga empleyado kan lokal na gobyerno. Matapos na liwat na makaiba sa listahan kan 2021 Good Financial Housekeeping Passers. Maugmang ipinagheras ni Mayor Madeline Alfilor ang sinambitan ng maray na barata. Sigon sa iya, inian pruweba na sa ibong kan mga panraraot sa iya, kan mga kakontra politika, alagad yaon pirmi, an magayon na resulta kan marhay na pagmamanihar, kan mga pagrurugaring kan lokal na gobyerno, pagiging silag na paggugobernar o transparency, asin man accountability. Mientras tanto, malin o liwat man na nagpagirumdum ang Committee on Transportation kan sangguniang panglungsod sa mga chopper na libre ang lunad sa mga pasiringon sa transport terminal. Ini kasunod naman kan mga reklamo kan mga commuters pag abot man sa pamasahe urog na an pag-aarkila kan mga malulunada na tricycle pasiringon man sa Sorsogon Integrated Terminal Express o SITEX sa Barangay Balugo na daina kinakaipuhan. Sa isinagibong regular na sesyon, liwat na sinabi kan komite na nasa pasahero na ang desisyon kung maawot kaining mag-arkila nin tricycle, tangani man na daina mag-abang asin maghalat pa nin jeepney na maagi sa sentro kan syudad. Napag-araman na base sa napagkasurunduan, libre na ang gabos na malunad pasiringon terminal nin huli ta iniman ang bababaan asin lulunadan kan gabos na mga jeep apwara sa tricycle. Iba pang detalyes kita kan mga barata sa lado lokal. Labi-labi ang pagpapasalamat ni Mayor Amelita Migay Ibasco kan Banwan kan Bula, Camarines Sur ki Vice Presidente Lini Robredo sa padagos na paggirumdum sa mga Bulawenyos. Nagtao kaya si Vice Presidente Lini Robredo nin mga feeding asin man hygiene materials mantang inian pinag-turnover naman sa MDRRMO sa Banwan kan Bula, Camarines Sur para man sa pag-andam sa kalamidad. Mga ipinagtao na feedings arog kan 200 pedaso nin earth pads, 200 pedaso nin blanket, sanggatos na pedaso nin ulunan, 500 na o 50 foam asin 2 box nin LB. Mientras tantong nagin matrayumpuman ang ginibong Christmas party asin man gift giving sa Barangay Itangon sa Banwan kan Bula, Camarines Sur.
kasubanggi sa pangingenot ni punong barangay Sali C. Abanil, asin an aktibidad ini pinag-atindiran kan mga constituentes sa sinambitan ng barangay. Kon kaya naging maugmanin huliman sa mga regalong natimos o naipanao sa sainda. Ininin huliman sa esfuerzos kan na konseho kan barangay sa pangingenot kan aktibong punong barangay na si Sali Abanil. An mga ipinagpanao o naresibi kan mga constituentes, iyo an mga minasunod arog kan kape, asukar, gatas, creamer, manlain-lain na klase nin biskwit, spaghetti, mga dilata, tuwalya, tamong, termo, kaserula, bagas, asin iba pang mga gamit na gamit sa pang-urual daw na pagbuhay. Mantang kasuudma man si gobernador o aspiranteng gobernador na si Nunoy Andaya, asin man aspiranteng vice governor na si JJ Pilafil, magkairibahan kasudma an anduyog local party group duman sa Banwaan kan Nabwa, Camarines Sur, sa pangingenot man ka nag-aaspirar na si Mayor Doc Votes Figuracion para man sa okasyon kan mga senior citizens duman sa Barangay Santo Domingo sa eskwelahan kan elementarya sa sinambitan ng barangay. Mientras tantong alas 8 nin pagkabanggiman, kaso banggi, Disyembre 23, taon 2021, pinanginutan man kan Dait Municipal Police Station kan Tao Gama Pi Sigma Triskelion Grand Fraternity and Sorority na pigpapamayuhan ni Albert Campulio, Chairman, kaibaan na Police Community Affairs and Development Personnel kan Dait Municipal Police Station sa pamamayo ni Police Lieutenant Colonel Chito M. Oyardo, an isinagibong feeding asin man gift-giving program sa mga nag-aratindir nin simbang gabi sa St. John the Baptist Church, Barangay 1, Dait, Camarines Norte. Naging benepisyaryo an abuton sa puko mas o menos 200 na kaakian asin man mga may edad na. An arog kaining aktibidad nagpapahiling sana nin kahulugan kan kapaskuhan na pagtatao asin man barangayanihan o damayan ngunyan na panahon kan pandemya. Iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga bareta. Paabutan ko nin maray na udto, Merry Christmas ki Ate Nancy Ibarrientos Lagatik dyan sa Barangay San Antonio, Syudad kan Iriga. And ki Padingbur Agato asin sa iba pang mga taga-Barangay San Antonio, Syudad kan Iriga. Merry Christmas man ki Madam Yuli Soto dyan sa Springfield Subdivision, Barangay San Miguel, Syudad kan Iriga. 4 na individual ang napasakamot kan mga autoridad sa isinagibong manhunt operation kan kapupulisan kan Bicol kada Pizza 21 asin man 22 kan Disyembre taon 2021. An puspusan na operasyon bilang pagsunod sa direktiba ni Police Brigadier General Jonel C. S. Tumo
ang regional director na mas pakusugon ang kampanya kontra kriminalidad orog na ngunya na kapaskuhan. Ang mga naarestar pinagbistong sinda Mary Ann Mendeville Erizo, 45 anyos, may agom, residente kan Purok 7, Marquez Street, Old Albay, Barangay 15, Legazpi City. Si Erizo naarestar sa bertud kan mandamiento de aresto na pinagpaluwas kan Regional Trial Court Branch 10 sa syudad kan Legazpi kan nakaaging Agosto 23 taon 2013 para man sa kasong qualified theft. Ang korte nagtagama o pinagrekomendaran ini nin piyansang nagkakantidad 180,000 de pesos para man sa saiyang temporaryo menteng libertad. Mantang arestado man ang saro pang 41 anyos na lalaki, pinagbistong si Michael Bautista Buensibilio kan Purok 6, Barangay Basod, Tabaco City. Si Buensibilio ini may kinakaatubang na kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 na mayong piyansa. Ininin huli man sa mandamiento de aresto na pinagpaluwas kan Regional Trial Court Branch 15 sa Tabaco City kanakaaging Pebrero 12 taon 2020. Kabali man sa mga nadakop kan PNP, PRO5 unwanted sa kasong frustrated murder sa bertud kan mandamiento de aresto na pinagpaluwas kan Regional Trial Court Branch 55 Irusin, Sorsogon kanakaaging Marso 20 taon 2003. Ang akusado pinagbistong si Robert Taosa Igarote, mayor de edad, residente kan Barangay Santa Isabel, Matnog, Sorsogon. Igwama na nakatagama o pinagrekomendar na piyansa ang korte na nagkakantidad 200,000 de pesos para man sa saiyang temporaryo menteng libertad. Daiman nakadulag sa kamot kan autoridad an na paratanom na si Pilino Hadap ihabal kan inian serbihan kan mga autoridad nin mandamiento de aresto para man sa kasong panlulugos. Si Hadap nadakop sa Barangay Central Kasiguran, Sorsogon. Ang mga nagkadarakop na mga persona ini pinagpasairarom sa medical na eksaminasyon asin man booking procedure antes pa man na dagos na ilaog sa kulungan. Ipinaaram man sa mga naarestar an sa indang derecho sigun sa konstitusyon kan Pilipinas. Duwang aldaw antes man an Pasko, ang PNP PRO5 padagos pa man na nagbabantay tangani man na siguraduhon ang katuninungan sa riyon, mientras na ang gabos sibot sa pagpipreparar sa paggirumdom kan kamundagan ni Hesus. Pigpagirumdom man ni Regional Director Istumo ang mga Bicolano na magdubli ingat bako sana sa peligro na darakan kriminalidad kundi magin sa huma kan COVID-19. Iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga barata. Alagad maray na odto ki Ramon Gomez Valenzuela. Happy Holidays 2021 everyone, sabi niya. Kasudma sa ginibong nationwide simultaneous oath-taking ceremony sa mga bagong ma-promote na junior officers and non-commissioned officers kan Bureau of Fire Protection and Iriga City Fire Station Fire Power Family na pinamamayuhan ni Acting City Fire Marshal
Fire Senior Inspector Gary D. Francisco. Nagpapaabot nin na sinseridad asinman pag-congratulate sa mga personahis kan Iriga City Fire Station na na-promote ana simultaneous oath-taking ceremony ginibo duman sa Albay Provincial Sports Complex, Travisia, Ginubatan, Albay na pinamamayuhan ni Regional Director Senior Superintendent Ricardo C. Pedregon. Kinababalehan ini ninda SFO4 Rosano Oronan, SFO3 Joel Dimaiwat, SFO2 Concepcion Abagat, SFO2 Geraldine D. Honyo, FO3 Nikita, FO2 Karel Mayra Buna Bilyesa, FO2 Sherwin O. Dasa ni Ri Asad, FO2 Jojo L. Serios, GL Soires, FO2 Madeleine Ocampo, FO2 Anjanit Din Toriano Yulin, FO2 Carol Bianca Maestrado Layusa, FO2 Cindy Vergara Palermo, asinman FO2 Jeric Relion Vok Nui. Iba pang detalyes kita kan mga bareta. Antes man ang kapaskuhan pinagsigurado kana konsiho kan barangay na saro man sa rason tanganing mapaugma ang kapaskuhan kan mga PWD kon kaya personal man na pinaghatod mismo sa saindang harong ang mga regalong grocery items duman sa Barangay San Isidro, kaining syudad kan Iriga, sa pangingenot kan punong barangay na si Gary Mirinyo asinman kan enterong konsiho kan barangay. Mantang digdiman sa Barangay San Roque kan syudad kan Iriga, kasuod ma nagkaigwaman in gift giving ini in connection pa man giraray kan na pagsabat kan kapaskuhan ang mga SK na karesibi nin na regalo haliman sa barangay kan San Roque digdi sa syudad kan Iriga, arog na sanakan spaghetti, mga dilata na pansalak sa salad, asinman lamisa, asinham kon kaya igwanang ipipreparar ang mga taga San Roque digdi sa syudad kan Iriga sa pagsabat kan kapaskuhan. Mientras tanto, nagsasaludar man ang mga nagreklamo sa DPWH Camarines Sur 2nd Engineering District Office sa pamamayo ni District Engineer Ruben Santos Jr. ninhuli sa mga darakula mana labot sa tahaw kan tinampo duman sa Maharlika Highway, Barangay Duwang Niyog sa Banuan kan Libmanan, Camarines Sur. Ini kundai na aksyonan pwedeng maging kausa kan aksidente orog na sa mga nakamotorsiklo. Mantang din huli sa marikas na aksyon kan opisina ni District Engineer Santos sa pagpakaray
Malaom subuot ang publiko asin man mga motorista na kung may mga siring na problema tulos pa maninda ining aaksyonan. Iba pang detalyes kita kan mga bareta sa lado lokal bilang pakikisumaro kan Albay Provincial Government sa Oroaldao. O sa Aldao kan mga social worker and child development workers pigpanginutan ni Vice Governor Edsel Grix Lagman ang pagtataumanin pagsaludar sa mga ini sa pagikan sarong mahiwas na programa kaibaan Provincial Social Welfare and Development Office sa Albay Astrodome. Sigon ki Lagman ang mga social worker asinman child development workers sa iyang tinatawanan nin respeto nin huliman. Ta nagtatagaman ni ininin oras para man maipahatod an pag-aataman kan gobyerno para man sa manlain-lain na sektor arog na sana kan mga kahowinisan, indigenous people asin iba pa. Mientras tantong kan mga nakaagi man na tulong bulan na pag-ataman asin man pagbahog sa mga milk fees o bangos ang mga miyembro kan Sitio Anunang Barangay Humapon Legazpi Fisher Folks Association nakakuana nin produkto kan sa indaman na mga kapagalan kininin huliman sa magayon na resulta. Sinabi ni Edna Adelie, presidente kan sinambitan ng grupo na sinda, nag-harvest naman in sobra sa 14 banyera na may katutalan na 560 kilos kan bangus. Sa iyang sinabi na sinda, nagpapasalamat sa City Agriculturist Office asinman sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa pagtabang sa sainda na mapadakol ang bangos sa pagsasabi na dakula man ining tabang mantang nagpapaangat man ini sa kabuhayan kan sa indang mga miyembro. Mantang nagkaigwamanin painit sa simbang gabi, kaibaan Comelec Erosin asin-an mga aktibong advocacy support group kan PNP Erosin na pinagbibilog kan Magic 5 nagtaonin mainit na supas sa mga parasimba duman sa St. Michael the Arcangel Forest Church pagkatapos kan misa. Oras niya to sa ngunyan 37 minutos. Makalihis an alas 12 nin pagkaudto. Mabuelta kita sa iba pang detalyes kan sa tuyang mga bareta pagkalihis na kan pagirumdum. Yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng HCI CMD Cell Mineral Drops. Dahil ang buhay ay mahalaga, palakasin ang inyong resistensya. Hanapin lang, basta't may star na pula. HCI CMD, tatak original. CMD Cell Mineral Drops. Ang oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol,
Party List. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sarong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. This time check is brought to you by Honorable Mark James Temenia, Punong Barangay, San Francisco, Irigas City. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng F&S Beauty Salon, owned and managed by Shireen O. Sanchez. Ngunyan, bukas na makukua sa kanto sana kan East Chapel kan San Nicolas, Irigas City. F&S Beauty Salon. Ringo Honasan po. Sa pagbangon ng mga Pilipino, saludo ako sa mga taong patuloy na humaharap sa hamon ng pagbabago. Bilang sundalo, tinataya kong aking buhay para sa ating kapayapaan. Sa panahon ng pandemya, kami ang patuloy na humaharap sa frontline 24 oras. Kaming mga guro ang gumagabay sa edukasyon ng mga kabataan. Sa panahon ng krisis, ikaw, ako, magtulungan tayo. Ringo Honasan po. Saludo ako sa Pilipino. Loren Legarda po. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Free college education law. Para sa aming edukasyon. MSME law. Batas para sa aming kabuhayan. Climate Change Act. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Loren Legarda. This is a paid advertisement. Oras na to sa ngunyan, 40 minutos, makalihis na an alas 12 nin pagkaudto. Ngunyan sa pagpapadagos paman kita kan pagatud kan mga barata. Alagad paabutan ko nin maray na udto dyan sa sakuyang tindahan. Nagaantabay sinda Alfred Mendoza, si Nimonica Bongais, si Ipi Bongais, si Miss Daina and Mickey Halyari Boro, si Ringman si Maricel Camila, si Ribot-sibot sinda dyan nin huli tamay tinda sinda nin karning urig, karning manok asin kadakul pang iba. And ki Bilen na sibot-sibot na nagluluto. Detalyes na kita kan mga bareta sa lado nasyonal. May panahon pa man subuot na makahabol si Presidente Leni Robredo sa 2022 presidential race oras na magpuon ang formal na panahon kan kampanya asin man mga debate maski harayo pa sa iyang o sa presenteng numero 1 sa survey. Sa presente kaya nasa ikaduwang pwesto si Robredo o 20% sa False Asia Survey na ipinagpaluwas kanakaaging Miyerkules, bagay na mas sadit sa 53% ni dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kandidato kan 2015 December harayo pa man siya sa mga frontrunners, sabi pa ni Barry Gutierrez, tagapagtaram ni Robredo. Kana Huwebes, sinabi ka ini sa sarong interview. Magigirumduman na nadaog ni Robredo si Bongbong, aki kan nagtalikod ng dipuntong o diktador na si Ferdinand Marcos Sr. taon 2016. Dikit ang laban asin nakalamang sana nin 260,000 na buto.
Nagprotesta pa kaidto si BBM para man questionon ang resulta kanakaaging Vice Presidente election. Alagad ipinagbasura man ini kan Korte Suprema na magtukaw bilang Presidential Electoral Tribunal. Dakula ang lamang ni Robredo sa survey na ipinagkondusir kana pizza 1 hasta pizza 6 kan Disyembre. Nasa ikaanom na pwesto kaya sa report kan o sa survey kan False Asia kanakaaging Setyembre. Bukas pa man subuot ang sa indang kampo sa Gunyan na makipag-alyansa sa iba pang mga kandidato sa 2022 para mapadakula ang tsansa sa panggana kan oposisyon kontra sa mga pambato kan administrasyon. Saro na subuot digdi ang pakikipagtabangan kanakaging aldaw ni Senador Manny Pacquiao na nagdadalagan man sa pagka-presidente ki Robredo para man maghatod nin tabang sa mga pinaglamasa kan Typhoon Odette. Enot ng pinagsabi ni si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio na magdalagan sa pagka-presidente urog na ta numero 1 siya kana sa presidential survey. Mantang nakipag-alyansa na sana asin naging running mate ang presidential daughter ki Bongbong. Maski hababa sa Pulse Asia survey si Partido Lakas ng masa president o presidential bet Calyodi de Guzman 0.2%. Bako man subuot siya o dai siya matatanyog sa pagdalagan para darahon ang boses kan na kadaklan na trabahador sa palasyo. Enot naman na sinabi ni de Guzman na party man kan oposisyon bilang aktivista na mayo siyang planong mag-atras para suportaran ang ibang kandidato sa 2022. Mientras tanto, paabutan tama nin Merry Christmas si Madam Monica Pereke. Ang sabi niya, Merry Christmas to all. Mangingibabaw si Partido Reforma Chairman asin Standard Bearer Panpilo Ping Lacson sa 2022 presidential race kung madesisyon ang Commission on Election pabor sa mga petisyon kontra kay Ferdinand Marcos Jr. Inibase man sa resulta kan katatapos na survey kan False Asia puon Disyembre 1 hasta 6 sa 2,400 na nagpartisipar na may edad 18 anyos pataas. Nagluluwas na si Lacson ang alternatibong kandidato sa pagka-presidente na ibubuto kan mga botante sa Metro Manila asin Luzon kung daina madadagos ang kandidatura kan sa indang enot na napiling kandidato. Si Lacson nakapaglista nin hali sa 19 hasta 20% kasimbagan hali man sa kabilugan na bilang kan mga nahapot sa survey. Para man sa mga kandidato kan Vice Presidente, si Soto ang nanginot sa mga second choice na hakot niya ang 32% kan mga botante. Suminunod si Senador Kiko Pangilinan na katandem ni Vice Presidente Lini Robredo na kandidato man presidente kan Pilipinas na may 16% asin nagpapantulo si Davao City Mayor Sara Duterte na 13% sana.
Sa kaibongkay ni nanindugan pa man ang tambalan kan duwang Batikanong lehislador na dai basta mabase sa resulta kan mga survey asin mapukos sana sa pagpapabisto kan sa indaman nasa diri asin man mga plataporma sa namamanuaan. Sa lado ni dating DILG Secretary Ronaldo Funo na campaign manager kan Lacson Soto Tandem, mayong ibang direksyon na dudumanan ang mga nasa ibabang survey kundi ang magtaas. Detalyes pa man giraray kita kan Bareta Salado National, tigpatanida ni PNP Chief General Leonardo Carlos, ang mga nagsasamantala asin man naghuhord kan mga pangenot na barakalon sa mga lugar na pigya lamasa kan bagyong Odette. Kasabay kay ni sinabi ni Carlos na pinagbabantayan naman kan mga pulis ang mga ini asin pinagsugo na dakopon asin ikulong ang mga madadakop na mananamantala sa kamugtakan. Hinagad man ni Carlos ang tabang kan publiko sa pagre-report kung may mga tawong nagigibo kan katiwalian asin man pananamantala. Magigirumduman na nagpagirumdum na ang Department of Trade and Industry na ang overpricing asin man hoarding kan mga pangenot na produkto, pagbalgar sa Consumer Act or Republic Act 7394. Dugang pa ni Carlos nakikipag-koordinar naman sinda sa mga LGU sa Visayas asin man Mindanao. Tanganing imonitor ang mga establishmento asin mga negosyo tanganing maaraman kung an mga ini nagsusunod sa ipinapautob na regulasyon. Sigon ki Carlos sa inabot kan mga survivor rason kan paglalamasa kan bagyong Odette, kay puhan kan disiplina asin man kalmado an gabos, dai kay puhan an iwal asin man an ribok. Mientras tanto, pinag-aprobaran kan Food and Drug Administration FDA kan Pilipinas an emergency use kan antiviral drug na Molnupiravir na ipinagtatao sa mga pasyente na nagkakaigwa nin COVID-19. Sigun ki FDA Director General Undersecretary Eric Domingo, ang sinambitan ng bulong pwedeng itao sa mga pasyente na may mild hasta moderate na COVID-19 na edad 18 pataas. Alagad dainas subuot pwedeng itao ang sinambitan ng bulong sa mga pasyente na rugado na o labi-labi naman ang kaso asin nangangaipon na nin oxygen. Pwede ser man subuot itao ang sinambitan ng bulong sa mga adult na pwedeng maglala ang kamugtakan nin huli sa ibang helang o comorbidities. 2 beses sarong aldaw itinatao ang Molnupiravir na 800 milligrams sa laog nin 5 aldaw o puon kan mahilingan o mahiling ang sintomas kan helang. Huli taigwana subuot na emergency use authorization ang bulong na Molnupiravir. Ini iuuntok na ang pagtatao nin compassionate special permit digdi.
iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga bareta sa lado National Paman Giraray. Nagtaunin na bottled water Casaid asinman nagpadara nin Mobile Water Treatment Plant and Maynilad Water Services Incorporated sa mga probinsya na pinagdistruso kan bagyong Odette. May kabilugan na 6.5 milyon na Casaid ang naipanao kan Maynilad sa paagiman kan Philippine Disaster Resilience Foundation asinman One Meralco Foundation asin hydration assistance na may 2,800 1 liter bottled water asinman sanggatos na 4 liter bottled water sa mga probinsya kan Cebu asinman Bohol. May dugang paman na bottled water donation an ipapadara kan Maynilad sa Siargao, Tacloban asin Palawan. An kumpanya nagpadara nin duwang mobile water treatment plants sa mga apektadong probinsya na kayang mag-produce nin 20,000 na galon kan potable water kada kukonsumuhon. Mientras tanto, tangani man na masyerto na dai mararaot ang mga bakunang naka-stock. Hinagad ni Vice Presidential Candidate asinman Senador Kiko Pangilinan sa gobyerno na madalion ang pagbalikan kuryente sa mga lugar na pinaglamasakan bagyong Odette. Kung mayong cold storage o storage para man sa mga bakunang ini, kinakaipuhan ribayan tulos ninhulita dai na ini, salbadong gamiton. Nakaabot man kaya ki Pangilinan na suminirit man ang presyo kan gasolina sa mga lugar na pigtamaan kan bagyo, ninhuli sa kawaraan kan kuryente, kabali na ang Cebu kung sain 90 pesos an kada litro. Mientras tanto, pigpagirumduman ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga kalalakihan sa mga lugar na piglamasakan bagyong Odette na dai ipambakal kan arak an mariresibing ayuda. Sa iyang speech kan magbisita sa Siargao, pinagsyerto ni Duterte na may mariresibi na tabang pinansyal ang mga namamanuaan alagad dai o bako subuot o dai siya subuot matugot na ipambakal nin alak an ayuda. Sinabihan man ni Duterte ang mga namamanuaan na dai sayangon ang kwarta asin gibo na prioridad ang pagbakal nin mga pagkakan. Pigsyerto ni Duterte na bastante ang supply kan mga mababakal na pagkakan asin maabot subuot ang tabang pinansyal ngunya na Biyernes o hasta sa Lunes. Ultimong detalyes na kita kan bareta sa lado nasyonal. Tinawan na nin Emergency Use Authorization o EUA kan Food and Drug Administration Philippines and Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine para man gamiton sa 5 hasta 11 anyos. Naaprobaran ang sinambitan ng bulong ninhuli sa nahiling na mild side effect sana mientras nahalangkaw ang efficacy kaini naabuton sa 90% para man sa size
anyos hasta 11 anyos na base sa naging clinical trials kadikit na kalintura sana na may mamamatayan na helang sa pinagatudukan alagad mayong na syerto na kakaiba o importanteng safety signals sigon ki Domingo. Pinaglinaw man niya na mas sa baba ang dosage asinman concentration na gagamiton sa 5 hasta 11 anyos komparar sa naitao sa adults asinman kahit o binisan na nag-iedad 12 hasta 17. Mantang maski da ipa pwedeng punan ang pagbabakuna kaini sa sinambitan ng age group nin hulitaan presenting bats kan Pfizer bakung tama kinakaipuan na baka o magbakal ang gobyerno nin bagong bats na may hababang dosage asinman concentration sigon pa ki Domingo. Yan na po ang naging kateripunan kan sa tuyang pagbabareta. Sa bareta sa pagkaudto, ngonya na aldaw nin Biyernes, pizza 24, kan bulan nin Disyembre taon 2021. Merry Christmas na sana sa gabos niya tong mga paradangog. Nakaibahan ta sa lado technical, digdi sa satuyang studio. Si Felix Lagrimas, si Jimmy Guanzon sa Ansatuyang Information Officer. Si Jimson Oko asinman si Aldrin Orlanda duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong nakaibahan na nagatud kan mga barata sa pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Diyos mabalos. Salamat kan sa indong mayong sawang pag-antabay.